Құрметті Астана қаласының тұрғындары мен қонақтары, сіздерді 2017 жылғы 29 тамыз 3 қыркүйек аралығында ұлысымның ұйытқысы атанған Оңтүстік Қазақстан облысының Астана қаласы күндеріне шақырамыз. Оңтүстіктің іс-шаралары этноауылда Оңтүстігім жер үйім құт мекен мерекелік концертмен бастау алады. Оңтүстік өнер керуені мен мотошеруін және Сәлем Астана Сәлем Экспо эстрадалық шоу концерттерін тамашалайсыздар. Бизнес форум мен ауыл шаруашылық өнімдерінің жәрмеңкесі және ұлттық спорттық ойындар ұйымдастырылады. Қазақстан Астана концерт залдары мен Экспо қалашығының амфитеатрында өтетін Оңтүстік газелдері Экспоға оңтүстіктен ән шашу гала концерттеріне шақырамыз. Келіңіздер, көріңіздер.